ffinal fawr Tynnu'r Gelyn yn y sioe fawr eleni. Mae Eryri yn erbyn Brycheiniog. Mae Kevin Phillips a Caryl Haf da fi o hyd. Ac ni'n gwybod bod Brycheiniog yn mynd i fod yn beryg fan hyn yn dyn ni, Kevin. Bydden ni fod yn rhoi arian ar hon ac wedi gwrs eich bod Eryri'n tîm da dros ben, ond mae Brycheiniog, so nhw'n rhoi mewn o gwbl, chi'n bod, maen nhw'n ffeito i dy diwedd, a maen nhw'n jyst yn eistedd, chi'n edrych ar un amna, fes bod ddim un straen yn nhw, maen nhw'n werthu'n ar y tîm arall, a maen nhw'n danto tîm arall straight away. Be sy'n mlaen fan hyn nawr, Fe jyst y soegilydd mas, maen nhw'n jyst yn dala, gydrychwm na, mae'r rhif un a'n loco ma, dyle fe cael warning a gweud y gwir. Dyle fe, Caryl? Dyle, ie. A'n gytuno gyda Kevin fyna nawr. Beth yw loco, yn rhoi dan ar ei goi, ie. Na fe, mae fe'n iawn. Mae wedi cael rhybydd, dwi'n meddwl nawr, ydw i. Glywodd y fi siwr o fod. Ond gyda tro hyn nawr yn y ffeinal, mae gyda ni fwy o referees tro hyn. Rhan amla, dim ond un sydd gyda ni, ond mae yna 3 gyda ni ar gyfer y ffeinal bob tro, felly. A falle bod nawr... A mae nawr yn gyfle falle jyst i drial arbed eich egni chydig bach, jyst cadw'ch egni. Welwch chi rhif un ar ei winc. Ar ei winc, rhif un. Mae fe'n neud e trwy'r tymor, a mae fe'n werthu'n o'n chi trwy'r amser, i fod yn deg. Na, gall Brecnwc dala ar yr un mynd, a mae'r un mynd i flino, a mae'n dangos nawr. Profiad Brycheiniog yn dangos fan hyn. Ond dyw Eryri ddim yn rhoi'n mewn, dwi'n chwarae teg iddyn nhw, maen nhw yn rhoi'r gwaith galed. Eryri wedi colli'r un gyntaf. I Brycheiniog. Wel. Mae Brycheiniog, mae dda boes. Odi, maen nhw'n bechgyn cryf i gyd i fod yn deg, a maen nhw wedi bod os blynyddau mawr, maen nhw'n dal yn tîm ifanc, mae'n syndod bod nhw wedi bod y beth i lle os blynyddau mawr. A maen nhw'n ennill, os o'n ellan wedi, maen nhw'n ennill 5 dro ar y bron i fod yn deg. O, na'n record a hanner. A fi credu bod mwyafrif o'r tîm hyn wedi bod yn y tîm ieuenctid gyda Brycheiniog hefyd, felly maen nhw'n byti ysblynyddau mowr erbyn nawr. O edrych ar ei oedran nhw, fi'n credu fydden nhw am sawl blwyddyn eto, fi'n credu hefyd. Eryri'n cael ei hyfforddi gan rwy'n i chi'n abod reit da, ni wedi arfer i weld yn dyfarnu yma. Pwy yw'r dyn sy'n hyfforddi Eryri? Ari, wel, un o'r hyfforddi'r Tug-o-War Cymru, mae wedi bod yn hyfforddi o sawl blwyddyn bach, a mae wedi bod yn judgio hefyd, a mae dipyn o dderin. Odi, mae fe glei, mae fe wrth i fodd ma. Yn annog Eryri ymlaen. Wrth i nhw fe nôl at y rhaff. Mae eisiau Eryri rhoi popeth fewn i on nawr, boes. Popeth sydd da nhw. Mae eisiau Eryri mynd lawr nawr ar y dawn, maen nhw'n gweud, a mynd o'r whistle gynta, achos sy'n pwynt nhw treul dala Brecnwc mynd in, achos bydden nhw'n enjoyo yna, a dwi'n siŵr un chance i da Eryri nawr i cael mynd â nhw y syth. Mae Brycheiniog, maen nhw wedi dangos bod nhw'n fodlon chwarae'r gêm hir a ister o'r rhaff yn dyn nhw, maen nhw'n gallu neud da. Dwi'n am yn poeni nhw, yw e? Dim tamed, mae'r ffitrwydd gyda'r tîm yma, mae na wedi dangos gyda ni prynawn yma, ond fe stedden nhw'n am 5 munud yn rhwydd, fydden ni'n meddwl, heb poeni byd. Mae Brycheiniog wedi cael y drop. So nhw maes, sa'n credu. A nhw wedi cael y drop yna to. Mae Eryri, ystem maen nhw to ar y rath, Eryri'n treol dal nhw, Kev. Odi, maen nhw'n dala, Mae un beth mae Brecnwc yn gwneud yn dda, maen nhw'n gallu dala raff i ni plyg, a diwna ddim yn rwydd. Mae hwnna'n jobyn galed dros ben i wneud, a dala fe amser hir fel la. Mae Eryri'n dechrau mynd am yn ôl am beth i gam, fi'n credu. Maen nhw'n tîm da dros ben, sim roi mewn i gael. Mae nhw'n bron o fod na nawr wrth bod ni'n gweld y linell wen na'n dod am y postyn. Bydd hwnna'n ddigon i Brycheiniog i wneud i. Mae techneg nhw'n rhyfedd. Brecnwc yn ennill tone, war y teg yn nhw, a mae 5 blwyddyn ar y trot. War y teg. A chi'n gallu gweld beth mae fe'n golygu i'r bechgyn yma hefyd, ac i Lyn yr hyfforddwr. Sy'n gweithio'n galed gyda'r bechgyn yma, chwarae teg. Odi, mae'r hyfforddi, mae'n rhoi lot o amser mewn i marfer mae i gyd. Chi'n bod ambell waith, ambell wythnos, mae'r boes ddim yn troi lan. Chi'n bod mae fe'n dal na pob wythnos a war y teg i bob un. Ond clod mawr i Eryri am frwydro mor galed am wneud gornes dda ohoni, war y teg. Tipyn o ffeinal boes a llongyfarchiadau Brycheiniog ar y brig eleni eto.